ווען א מענטש פארלירט עפעס פירט מען זיך אז מען זאגט בזכות ר' מאיר בעל הנס זאל מען עס טרעפן. איז די קשיא איז וואס עפעס פונקט ר' מאיר בעל הנס? וואס איז מיט אנדערע תנאים? וואס איז מיט ר' עקיבא, ר' שמעון בן יוחאי, ר' גמליאל, יו נאו, אנדערע תנאים? תירוץ איז ווייל דא א גמרא וואס ר' מאיר קריגט זיך אויף רבי יהודה, רבי יהודה טענה'ט אז ווען זענען אונז אנגערופן בנים להשם? ווען אידן פירן זיך אויף גוט. און ר' מאיר זאגט בין כך ובין כך נקראים בנים, אז אידן זענען אנגערופן בנים אפילו ווען מען פירט זיך נישט אויף גוט. so וואס טייטש דאס? אז א איד ווערט קיינמאל נישט פארלוירן. נישט קיין חילוק ווי ווייט א איד איז פארקראכן געווארן פון אידישקייט, קען ער אלץ תשובה טון. יעצט אזוי ווי רוחניות קען א איד זיך נישט פארלירן, די זעלבע זאך אין גשמיות, פארלירט מען נישט גארנישט, דו ווייסט נישט וואו ס'איז אבער האסט נישט פארלוירן. און וועגן דעם איז מען מעורר די זכות פון ר' מאיר בעל הנס. און אונז האבן מסורה אז ר' מאיר בעל הנס'ס יארצייט איז פסח שני, און וואס איז פסח שני וואס שטייט אין די תורה? למה נגרע? אז די אידן האבן געפרעגט פארוואס זאלן אונז זיין ווייניגער, פארוואס קומט זיך אונז אז אונז זאלן נישט קענען מקיים זיין די מצוה ווייל אונז זענען געווען טמא. איז מילא שטימט עס זייער גוט אז ר' מאיר איז אוועק אין יענע טאג וואס האט געוויזן אז קיין איין איד ווערט נישט פארלוירן און עס איז אלץ דא נאך א chance פאר יעדעם איינעם.